Ders hevalan em û hîn û geştîne xeleka duyê ji fêrbûna zimanê Tirkî. Hêvîdar im berê biçîne babetê de hîn vê vîdeoyê like bikin û subscribe bikin û ceresê ji bîr neke da eger bo xelekên bê tu zîtir xelekê me bibînî. Li destpêkê Spasiyeke taybet bo mamostayê ezîz, mamosta Bêwar Qasim ku horîkar bû digel min di vê xelekê de. Xeleka me ya evrok e ku em dê behsî cêhnavên serbexwe keyn di zimanê tirkî de. Her wekî em dizanîn ku cêhnava me ya hey dûr û me ya hey nizîk. Her wisa zimanê tirkî jî de me hey me peyvên hey ku du cêhnavê te yên bo dûr me yê te û bo nizîk me yê te. Her wekî kurdî em bêjînê em û ew û ez û tu û ew em Ewsa zimanê tirkî jî de heye. Cêhnavê serbexwe yê nizîk ku bêjin ez bêjinê ben, ben anku ez, ben. Eger bêjim tu, Tu zimanê tirkî de bêjnê sen, sen, sen. Heta nika ma zanî ku dibêjnê ez, dibêjnê ben û tu sen. Heger bêjnê ew bû kesê nêzîk dibêjnê û. Û ben sen û ben sen û Baş e. Ma zanî ez, tu, ew, ben, sen û. Heger bêjimê em Heger bêjimê em, em ji du kesa pitir bûyn, bêjimê em dê bêjimê Biz, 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 biz anku em. Heger bêjmê hîn, hîn eger komek bin, komek bê ber çavê te bikevin. Eger tu bêjî ew, dê bêjî siz, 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 siz. Eger te bi çav dît ku komeka li cihekê kom bûy, tu dê bêjî sêz anku ew, sêz, ew. Biz anku em, biz, em. Siz, ew, siz, ew. Baş e, heger em bêjînê. Ew belê bû yê nediyar. Ma zanî biz anku em, siz anku ew bû kesê diyar. Eger bû kesê nediyar bî dibêjî on ler, on ler, on ler, on ler. Dêr destpêkê bû we bêjîne me. Ez ben. Ez ben. Tu sen. Tu sen. Ew o. Ew o. Ew û em biz em biz ew bû ku ha bû ku ew dibêjî siz ew Siz. Ew. Siz. Bo wan eger kom bît û nediyar bin, dê bêjiyê onlar, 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 onlar. Wekî ku me xwendî cihnovên serbexwe her wekî em zanin di kurdî de ez, tu, ew, em, hîn û ew bo komekê kane diyar bîtin. Bi zimanê tirkî wekî me nûka xwendî bêjinê ben anku ez, sen, tu û ew bo kesê diyar û biz anku em, siz anku hîn, onlar anku ew bo kome ku ne diyar bîtin anku ne hazir bîtin wî cihî de ew cihê em lê. Cemaet em dê van cihê serbexwe em dê keyne di nav hindek rista de em dê seh keyne peyvekê ku gel guncînîn gel van cihê serbexwe. Dê gitmek, gitmek, gitmek anku çûn, gitmek, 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 gitmek anku çûn. Gitmek, mek dê çi tin eger ke her risteka hevîtin dê mîmê daniya şînoyê çunku mîm bo regezê xuyetî ye bo min tenê bo min dihêtin. Eger tu behsê xwe bikey tenê bo te dihêtin. Eger bêjimê ben gittim çênabîtin. Dibêjiyê ben gittim, ben gittim. Ben anku ez, gittim anku çûn. Dibêjiyê ben gittim, ben gittim. Baş e. Heke em biçînê bêjînê tu çûy. Me xwend li destpêkê ku dibêjinê tu bêjinê sen, sen. Û em dizanîn çûn bêjinê gitmek. Belê me got eger hota di ristê de dê mek çîtin, mek dê çîtin. Dê çîne sen gitte. Sen gitte mek me rakir dê şînowê nûnê danîn. Dê bêjiyê sen gittin, sen gittin. Bo mîm bo xuyatiyê ye. Nûn bo wî ye ew ê kesê tu beramber diaxivî. Eger tu kesek beramber te biaxivîtin, bo her tiştekê bî, karekê bîtin, tu dê domahîka wî karî nûnê pê vekey bo kesê beramber. Bo nimûne ben gittim mîme domahîkê. Belê eger bimê sen gittim ev e çênabît. Mîm naçêbî tu gelê beramber bikar bînî tinê nûnê dê bikar bînî. Sen gittin, sen gittin. Belê nûke em diçîne wê ewo bêjtê o, o anku ew, ew, ew. Ew me got yanî o, o. Di çawa bêjimê ew çû, dê bêjimê o gitti sade. O gitti. O gitti. Nuka me hey. Ben gittim. Sen gittin. O gitti. Ben gittim. Sen gittin. O gitti. O gitti. Ev me sê zanîn ben gittim, sen gittin, o gitti. Anku ez çûm, tu çûy, ew çû. Ben gittim, sen gittin, o gitti. Em diçîne biz, biz, biz anku em. Em çûyn dibêjîne biz gittik, biz gittik. Eger hat bo me em bo min û ji du nefer û em pitir bûn bo ku bîtin dûmayîka wê ke bî. Biz gittik, biz gittik. Biz anku em, gittik anku çûyn. Biz gittik. Nuke dê Çînê hîn, hîn anku ew kesê beramber ji du kesa pitir e, hîn. Got, eger bîra we li destpêkê bête ve, eger bûyê beramber bî dumahîka wê ji bîr neke nûn, nûn, bûyê kesê beramber destpêka wê nûn e, ji bîr neke. Eger bûyê kesê beramber te bî bêjiyê hîn çûn, Tê çi bêjiyê? Me gote hingu bû kesê beramber dibêjiyê sen, belê heger kom bû ji du nefero pitir bû tu nabêjiyê sen, dê bêjiyê siz, siz, siz. Û me got du mayîka wê dibêt nûn bît eger gîtte bînîn, gîtmek, eger bînîn mekî dê rakein, dê tinê mîn teve gît, gît. Siz gittin. Nûnê ji bîr neke. Gittin. Siz gittin. Bi kesê beramber nûnê hemî gavê didanê. Siz gittin. Me nûke eve jî zanî. Nûke dê behsî wî kên ew ê ne hazir bît wî cihê ew cihê em lê bi kesekê ne diyar bît an ku yê dûr bîtin. Belê, bo wî kesî ew ê ku dîr bît an yan ne diyar bît. Bo wî yê dîr û yê ne diyar bît an ku em erebî dibêjine hazir. Ku yê hazir nebîtin dê bêjiyê me wekî got ew yanî û. Belê heger ew û ne diyar bît yan yê dûr bît dê bêjiyê unler, unler. Cimat ez vê re xolekê nişangû dem ku gelek geleka muhim e. Behra pitir, behra pitir bû ku yê ler û lêr têta karînan. Ler û lêr. Di dersekê ser vê hindê jî înî nexwarê înşallah bo rojê bê. Ler û lêr hemî dema bû ku ye. Vêca modem on ler bû wî kesê nediyar e. Onlar anku ew. Onlar anku ew. Bûn ku dê hêtin. Tu nabî bêjiyê û. Çunku û bo wî ye ew ê diyar. Belê yê nediyar dibêjê onlar. Bo kesê nediyar ew, ew ê nediyar em nizanîn ku ye yan ku tok e. Em dibêjinê onlar. Çunku em nizanîn çawa ye. Onlar. O wekî me zanî ew. Ler wekî em dizanîn bo kuyê ye. Baş e, em dê çil gîtmêk keyn. Gîtmêk me wekî wekî me gotî nabît em bêjînê gîttim çunku gîttim tinê bo min e. Gîttin bo kesê beramber e. Gîttik bo me ye. Gîttin bo we ye. Belê heger bo wî bîdiyê nediyar dibêjiyê Gîtler, Gîtler. Gît wekî xwe dêniya xwe re sade, gît wekî xwe sade û me got ler û lêr ew nîşana ku ye, belê ûn ler em nizanîn ka ku ye yan tak e, belê em dê ku bêjîn, dê hemî dema dê ku bêjî yê bûyê nediyar dibêjiyê ûn ler, ûn ler, Gîtler. Onlar gitler. Onlar gitler. Belê cemaet, em gerçîna dumayîka vê xelekê û hêvîdar im hûn ku mifayek ji vê xelekê û xeleka çûyî wergirt bît û înşallah xelekê dibê hin pitir mifayî jê bînin. Û rêz û silav bo hemî hevalêt min. Hêvîdar im vê vîdeoyê tu like bikey û subscribe bikey û cerasê ji bîr nekey ji bo hindê her xeleke ku bête xwarê yekem kes tu bibînî û faydekê bi xwe jê bînî. Û ji bîr neke li followa me bike li Twitterê û Instagramê û Snapchatê jî me edît dike. Û her pirsyareke hebîtin hûn şên bikin çi li youtubê komênta de bît yan jî tu bê instagram yan twitter yan snapchatê dê pê xweşhal bim. Bi namo.